¿cómo están? Qué bueno que hoy me acompañan a una nueva entrega. Si eres nuevo o nueva y aún no te has suscrito a mi canal, te invito a que lo hagas. Bueno, en el video de hoy estaré hablando acerca del bruxismo. ¿Qué es el bruxismo? Esto es una condición dental que nos afecta a muchas personas y no nos damos cuenta ni sabemos de dónde produjo esto ni hace cuánto tiempo lo tenemos. ¿Qué significa bruxismo? Esto es cuando apretamos involuntariamente y sin darnos cuenta los dientes. Esto pasa mientras dormimos, también puede ser en el día, en nuestras labores cotidianas, pero no nos damos cuenta de que estamos apretando tanto nuestros dientes que luego esto lo que nos va a traer es una complicación. Esta patología no es patología porque no es una enfermedad, sino una condición. No tiene una etiología desconocida, o sea, aún no se sabe el por qué se produce esto, pero se le atribuye a los trastornos del sueño, a la ansiedad o el nerviosismo. Mayormente con la rutina de vida que llevamos tan atareada y así, a veces desarrollamos condiciones o cosas o hábitos que no nos damos cuenta y dejamos pasar desapercibidos. Los síntomas que esta presenta es un dolor mandibular frecuente. También nos va a doler mucho la cabeza, el cuello, la espalda. Siempre vamos a sentir tenso los músculos faciales y es algo un poquito incómodo. También vamos a experimentar dolor y sensibilidad en la dentadura. Y con el tiempo, si esto no se trata, los dientes se ponen así como plano, de siempre tenerlo así todo el tiempo comprimidos. Ya a mí se me empezó a quitar el esmalte y es un poquito desagradable. Yo tenía tiempo que me sentía como irritada, varias veces me despierto en las noches y decía, pero Dios mío, esto es algo muy incómodo porque yo siento que no estoy descansando. Como pueden ver aquí en la imagen, así está nuestra mandíbula todo el tiempo. Así es que debería estar relajada, pero aquí al tener comprimido así los dientes, miren cómo se ve todo eso aquí rojo, todo rojo. Ese es el dolor que produce el tener comprimido tanto tiempo los dientes. Y lo peor de esto es que es algo que hacemos involuntariamente, que no nos damos cuenta. Bueno, yo estuve leyendo acerca de esta condición o este problema. Tengo una prima que ella es odontóloga y le expliqué mi problema y ella me dijo, eso es bruxismo que tú tienes. Pues yo empecé a indagar y a leer acerca de eso. Y la solución para esto es una placa mío relajante, que es algo muy parecido a esto que ven aquí. Y eso es algo que lo hacen los odontólogos o el dentista. Aquí donde yo vivo es un poquito incómodo, se me ha sido un poquito difícil encontrar uno que me haga esto. Me puse a buscar en internet porque en internet se encuentra todo. Y aquí vi que en Amazon tienen esas placas míos relajantes. Y lo mejor de todo es que a un precio módico. Esta que yo le estoy mostrando aquí fue la que yo pedí. Y miren, el precio que tiene es de $13.45, o sea, $13.45. Duró aproximadamente como 7 días, algo así. Este es el kit. Este fue el que le mostré anteriormente. Este me costó $13.45. Cuando yo encontré esto, dije, wow, la resolución a mi problema en algo tan módico, porque si vamos a un odontólogo, vamos a tener que pagar bastante dinero. Esto, lo bueno que tiene es que se adapta a tu forma del diente, porque van a decir, sí, pero si eso me queda grande o me queda pequeño. No, esto viene en un tamaño estándar. Y tú vas a tomar un bol de agua bien caliente y como esto es de goma, tú vas a entrarlo y luego de que lo entres vas a ponerlo en tus dientes y vas a hacer una mordida. Cuando lo muerdas se van a quedar automáticamente impregnados
tu margen, o sea, el tamaño de tu diente, tu medida, se van a quedar ahí. Y si tienes que cortarlo un poquito, lo cortas y ahí está tu medida exacta. Esto se utiliza todos los días por las noches antes de dormir. Esto lo que hace es que mantiene esa división y el espacio que deben de tener tus dientes separados unos del otro mientras duermes. Y así al otro día tu boca completa se siente relajada. También este trae varios que si se te dañan, mira, lo puedes ir cambiando. O sea que esto es un kit completo. Y esto que me gustó mucho también trae un manual de instrucciones que te dice de cómo utilizarlo y cómo prepararlo. Y esto aquí es para tú guardarlo. Mira que aquí trae hasta una muestra para que tú veas. Eso es para que siempre estén conservaditos y se proteja de las bacterias y esas cosas. Te recomiendo que todos los días por la mañana, cuando te despiertes, también los laves a la hora de cepillarte y así no se acumulan bacterias. Bueno, mis amores, espero que este video le haya sido útil. Yo sé que le va a ser útil a algunas personas porque yo no entendía el por qué siempre estaba como irritada, con dolores de cabeza, con dolores en mi mandíbula, dolores faciales, siempre como tensa y me costaba tanto como sonreír. Y es que yo estaba padeciendo de este problema, algo poco común que a veces no tenemos la suficiente acción para darnos cuenta qué es lo que nos está pasando. Espero que este video haya sido de su agrado y de su ayuda. Y si alguno de ustedes está pasando por eso, quiero que me comenten y me dejen sus comentarios, o si ya han utilizado eso, qué tal les fue o qué tal les ha ido. Y después, yo espero que a mí me vaya muy bien porque realmente este problema me está afectando mucho, pero ya creo que encontré la solución. Nada, mis amores, hasta la próxima, que tengan un feliz día.